Православи тӗнне тытса пыракансем Раштав уявне палӑртаҫҫӗ. Мӑн асаттесен йӑли-йӗркипе хисеплекенсем Сурхурине уявлаҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе килӗшсе тӑракан паллӑ кунсене республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче тӗрлӗрен ирттереҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑррисемпе Ҫӗрпӳсем пирки Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Мария Александровна патша майрине хисеплесе 19-мӗш ӗмӗрте Мариинский посад ят йышӑннӑ Сӗнтӗрвӑрри ӗлӗкренпех пулӑҫсемпе сунарҫӑсемшӗн, пыл хурчӗ ӗрчетекенсемшӗн хӑтлӑ вырӑн пулнӑ. Атӑл ҫинчи хулара паянхи кун та суту-илӳ тума та, ҫут ҫанталӑк ырлӑхӗпе киленме те аван. Авалхи ҫынсен мешехисемпе кӑсӑкланса ҫул ҫӳреве тухакансемшӗн кунта пӗлӳ уҫламалли ҫӑлкуҫ нумай. Тӗслӗхрен, Шупашкартан килнӗ хӑнасене купсасен пурнӑҫӗпе паллаштаракан музейре хапӑлаҫҫӗ. А еще село наше славилось ремеслом великим, кузнечным да бондарным, кожевенным да плотницким, и слух шел о селе том по всей Руси великой. Несӗлсенчен еткерлӗхе юлнӑ йӑла-йӗркене ҫӗрпӳсем те кая мар уяҫҫӗ. 16-мӗш ӗмӗртех никӗсленнӗ Ҫавал ҫинчи хулара вырӑссемпе чӑвашсем ҫураҫулӑх тупнӑ яланах. Степан Разин пӑлхавӑрне пӑчлантарнӑ хыҫҫӑн ҫӗкленнӗ Тихвин мӑнастирӗ тавралӑхӗнче те аякран килен-каяншӑн тӗпчемелли чылай тупӑнать. Ӗлӗкхине манмасӑр, ҫӗнӗ йӑласене тиркемесӗр самана таппине йышӑнса утакансем ыттисемшӗн тӗслӗх. Хӑш халӑх е тӗн тытакан ҫын пулнине кура мар уява уямалла, пӗр-пӗрне хапӑлламалла, тус-тӑванлӑха упрамалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова.